Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Bugünki subetdeşimiz, filologiya ilimleri doktorı, professor İsmail Kerimdir. Ve İsmail ocanen biz endi bir qaç subet, bir qaç körüşüv keçirdik ve er sefer biz meraqlı-meraqlı mevzular aqqında söz yürütemiz. Bugünki subetimiz de kene de tilimiznen, edebiyatımıznen, ilim ile bağlı olacaq. İsmail oca, hoş keldiñiz! Sağ olun. İsmail oca, er sefer endi biraz evel aytqanım kibi, biz edebiyatımıznıñ, tilimizniñ bir meseleleri hususında laf yürütemiz, söz yürütemiz. Bugün ilmiy faaliyetiñiz aqqında ve şimdi Qırım müendislik-pedagogika universiteti erkânında faaliyet köstergen İlmiy-tedqiqat institutınıñ faaliyeti aqqında da kene de söz yürüteyik. İşte bu aqta ikâye etiñiz. Anda iş neden ibaret? Qaç insan, nasıl bölükler çalışa? Pek güzel sual berdiñiz. Men onı çare olğanda bizim halq içün ayrıca añlatmaq isteyim. Bizim institut açıldı 2004 senesi 4 mayısta ve on beş yıldan berli çalışa. O başta edi merkez, soñra oldı institut 2015 seneden başlap. Ve dört esas bölük bar bizde. Til bölügi, qırımtatar tili, edebiyat bölügi, tarih bölügi ve medeniyet bölügi. Ve bir de laboratoriyamız bar, dersliklernen oğraşqan ve terminologiya meselelerinen oğraşqan laboratoriyamız bar. Şükür Allağa, on beş yılda, qararnen men aytam, onı bir zamanda tam ayta edik, üç yüzden ziyade kitap çıqardıq. Bu on beş yıl içinde, tabiiy ki, monografiyalar, luğatlar, derslikler, çeşit türlü hrestomatiyalar, cıyıntıqlar ve ilâhre. Biñlernen maqale, ilmiy tedqiqat maqaleleri, yazıcılar aqqında monografik çalışmalar, tilniñ çeşit türlü saaları aqqında çalışmalar, dissertatsiyalar ve ilâhre. Yani on beş yıl içinde bayağı iş yapıldı. İsmail oca, şimdi siz ayttıñız, mına, ilimnen oğraşqan, dissertatsiya yazğan yaş alimlerimiz, olar şimdi esasen nasıl mevzularnı seçip alalar ve nasıl devirlerge öz ilmiy işlerini bağışlaylar? Tabiy sürette bular oquğan vaqıtte, yani daa student olğan vaqıtte, bir de bir mevzuğa meraqları arta. Ve bu meraqnen beraber olar bakalavr işlerini yazalar, yahut magistr işlerini yazalar. Ve bular aspiranturağa kirgende yañıdan bir mevzu seçmeyler de, eskiden magistraturada çalışqan, toplağan materiallar üzerinde bir mevzu seçip endi aspiranturada devam eteler. Ve aspiranturanı bitirgen soñ, bu soñki yıllar içinde olar diplom alalar. Aspirantura bitirgeni içün, bitirgeni aqqında qorçalaylar, böyle bir kün evelden qorçalav sayıla ve çalışmalarını, demek, qorçalaylar ve alalar diplom. Soñra bu diplomnen beraber olarnıñ aqları bar universitette çalışmağa. Biz alamız institutqa, eger de imkâniyetimiz olsa, Böyle bir talebelerni, böyle bir adamlarnı, balalarnı, hangileri endi ayaq üstünde turğan, belli bir mevzular üstünde çalışqan, yahut dissertatsiya qorçalağan ve ilâhre. Ve olar monografiya üzerinde çalışalar, soñra bu monografiyanı, ebet, dissertatsiya variantlarına ketirip qorçalamaq mümkün ve fenler doktorı olmaq mümkün. Kene de qaç yıldan berli mına endi bir otuz-qırq Dissertatsiya qorçalandı, tilden, edebiyattan, metodikadan ve bugünde böyle bir sıra alimlerimiz östi, şu cümlede doktorlar östi. Amma bu başlanğıç. Çünki bular episi bir bazis. Bu olmasa, daa ösmek qıyın olacaq. Böyle bir bazis olmasa, ösmek qıyın olacaq. Böyle şekilde. İsmail oca, endi ocalıq faaliyetiñiz büyük, endi çoq yıllar devamında oca olaraq çalışasıñız, tecribeñiz de büyük. Mına şimdi ayttıñız, yaş alimler, olarnı evelden tanımaq ve qabiliyetini içinde tapıp da, belki de onıñ özüne de belli etmek. Doğru. Bu işni nasıl yapasıñız? Bek bu meraqlı sual, çünki oca, oca olaraq ders bergende talebelerniñ istidatını, istegini seçmese, oğa riayet etmese, onı özüniñ derslerinen bağlamasa, amma canlı olaraq. Ders olsa, oca bile talebelerni, olarnıñ meraqlarını, olarnıñ küçlerini, isteklerini ve oña köre ders bere ve ders vaqtında yardım ete, dersten tış tış yardım ete, özüniñ materiallarınen yardım ete, toplağan materiallarınen. Bazı böyle bir meraqlanğan pek ince şeyler çıqa meydanğa, oca olarnı inceden añlatmaq kerek, çünki bu universitet. Mektepte öyle degil. Mektepte belli bir programma, belli bir bilgiler bermek kerek ve talebeler oña cevap bermek kerek, baha almaq kerek. Amma universitette onıñ fikrini açmaq kerek oca. Onı yerden kökke kötermek kerek, yani uzaqtan körsin, problemanı böyle bir büyük şekilde, obyektiv şekilde körsin ve soñra subyektiv şekilde, yani bir ince yerlerini ayrıca añlatsın. Bu büyükligini körmegen oca, o qıyın añlatacaq özüniñ mevzularını. Çünki mına, meselâ, propedevtiçeskiy kurs keçile, propedevtika, başta fenniñ bütün etraflarını, bütün kenarlarını añlata oca. Soñ başlay mevzularğa keçmege. Böyle şekilde bütün dünya çalışa. Çünki kerçekten bu da yaş talebe olaraq keldi, birinci kursta oquy ve belki atta ilimnen oğraşma qabiliyetini onda oca farq ete bile ve aça bile. Oca aça bile, tabiy. Ocanıñ vazifesi, özü meraqlanğan soñ, Özü. Özü yanğan soñ, duyğulanğan soñ bir de bir mevzuğa, bir de bir ilimniñ dalına o duyğunı keçire talebelerge. O duyğunen yaşay. O, o öyle küçlü duyğu olsa, o keçe bile. Teatrde mına, meselâ, oynaylar aktörlar, bizni ağlatalar, duyğulandıralar yahut küldüreler. Aynı duyğu ocada. Edebiyatnı keçkende o pek kerekli şey. Edebiyatnı keçkende siz eger de yazıcınıñ duyğularını, eserlerini duyğu, duyğudan keçirip añlatıp olamasañız, o ocalıq sayılmay. Çünki edebiyatnı, edebiyat onı ruhunı, yüregini açqan, temizlegen, keliştirgen, terbiyelağan, ileriletken, yükseltken, ebet, edebiyattır. Ve öyle etip siz aşlağan soñ, Duyğunı, aveslikni bir de bir mevzuğa, ilimge, nege olsa da, o siziñ artıñızdan meraqlanıp başlay. Artıñızdan. Men bir keretin keçeyim daa bir mevzuğa, biz evelden laqırdı etken mevzuğa, qırımtatarca bugün neçün Az bileler, az ögreneler, istek çoq yoq ve pek qıyın kite mesele ve adamlar dey, laqırdı etmek kerek qırımtatarca, mına laqırdı eteyik öz tilimizde, deyler, amma yetişmey, küç yetişmey. Neden? Bu istegen adamnı daa istekli etmek içün yanında oca kerek. Mına biz eki yılmı, eki yıl devamında bir programma yapqan edik, Qırım içinde yürmek. Şu cümleden Müftiyat bizge yardım etti. Emirali müftimiz sağ olsun. Qırımnı dolaşıp, camilerde, klublarda, mekteplerde nasıl bir sıra kelse, cemaatnen qonuşmaq. Tilimiz aqqında, edebiyatımız, medeniyetimiz ve ilâ. Bu qonuşmada, bu qonuşmada aves doğurmaq mülkün. Mına, meselâ, laqırdı etesiñ, sağa millet baqa, canlı şekilde sağa sual bere, bir şey ayta, sen de şay etip beraberlikte adam ister-istemez tünevin daa laqırdı etken yahut unutqan sözlerini kene aqılına kele, kene taqlit etmeye başlay bazıda. Ve adam bir qaç böyle derslerden aqılına kele, bilesiz ne? Olân, ne qadar meraqlı şeyler! Men mına bu kitapçıqnı da alayım da, tekaran özüm de oquyım. Bazı luğatlarnı, oca aytqan şeylerni. Şay etip adam başlay ciddiy sürette toplamağa özüne til ögrenmek içün nasıldır material. Onı o istese baqa, istemese baqmay, amma o şey yanında tura. Köz ögüne ketiriñiz, bu olmasa yanında bir şey olmasa. Adam til ögrene. Bir sözni hatırlay, ğaliba böyle. Kimden soracaq, ana-baba, o, olar da böyle şekilde, yani bilmeyler. Bilse de, qararnen bile. Amma sen kitapnı alıp, luğatnı, bir spravoçnikni alıp, bir de bir kitapnı alıp tasdıqlasañ, a, bu professor ya bu doktor ya bu böyle yazğanlar, demek, bular yazğanda bunı diqqatnen, bu sözniñ manası budır, deyler. O vaqıtte eminliknen, laqırdı etken vaqıtte eminliknen bazı şeylerni aytmaq mümkün. Biñlernen sözler bar, biz mına 40 yıldan ziyade çalışamız universitetlerde, biñlernen söz bar, şübelenesiñ, açıp baqmaq kerek. Biñlernen söz bar, sen iç te eşitmediñ, bilmeysiñ. Çünki kitaplarda, daa aytacaq olsam, eski kitaplarda, klassikamızda, Dünyanıñ şeyi bar, böyle bir keretin aytıp olamazsıñ. Onı tasdıqlamaq kerek luğatlarnen. Çünki bazı öyle vaziyetler ola ki, luğatta, misal, bu söz bu manada, belli bir manada işletilgen, amma kontekstte insan bir fikirni aytacaq ola, olsa, cümlede aynı bu mana kelişmey. Belki de onı aks etken, ifade etken diger bir sözni qullanmaq daa lâyıq olur. Kontekstke köre. İsmail oca, şimdi bu leyha aqqında aytıp başladıñız, ikâye etiñiz, endi Qırımnıñ angi rayonlarında bulundıñız, kimlernen körüştiñiz, mana aytıñız, bu cemaat ile edebiyat ve tilnen bağlı olğan subetler keçirildi. Bu şey eki yıl devamında oldı. Biz ta Sudaqqa bardıq. Sudaqtan Eski Qırım, Qarasuvbazar, Tabiy ki, Aqmescit, Bağçasaray, bu tarafqa barsaq daa ne, ana, Qurmanlarğa, bu Canköyniñ artına olğan Marino degen yerler, yani Qırımnı ne qadar çare bar, geografiyasını kezip, arabanen, operatornen ve, demek, yanımda bir qaç yardımcı, çünki biz ekran qoymasaq, slayd qoymasaq, qıyın ola, bazı aytqan şeylerni köstermek kerek. O daa önemli. Yani aytasıñmı bir de bir hanlarnıñ mektübi aqqında, şart etesiñ o mektüpni kösteresiñ ve o satırlarnı kösteresiñ. Ne qadar ziyade ögrenseñ, o qadar ziyade şaşasıñ. Onı başı yoq, soñu yoq. Qırımtatar tili bir okeanus, okeanus. Men eki-üç yıl evel çıqarğan edim bir monografiya, onıñ adı Qırım tatarlarında inqilâptan evel çıqqan luğatlar, leksikografiyanen bağlı luğatlar ve 1294, 1292 senesinden başlap bizim Kodeks Kumanikusten 12 luğat 17 senesinece analiz etkende ne qadar şey çıqa içinden. Bu bugünde ebet biz olarnı Mülkün degil epsin tez ögrenmek. O tek böceklerniñ adları biñlerce, quşlarnıñ adları, ayvanlarnıñ adları, bilmem çeşit türlü adiselerniñ adları ve ilâhre. Meselâ, rusça sverçok, ya, böyle bir yanıp turğan böcek, qırımtatarca ateş böcegi. Meselâ, ğarptan esken yel. Biz bugün aytmaq kerek bir cümle, Ğarptan esken yel. Evel ayta ediler, paradiz, paradiz yeli. Yani, meselâ, bugün de mojevelnik deyler rusça, qırımtatarca ardıç ağaçı. Ve ilâhre, ilâhre. Yani, böyle sözler bugün de luğatta tapmaq pek qıyın, aslı da tapma, tapmasıñ bir çoq şeylerni. Bizim vazifemiz ondan ibaret ki, bu biñlernen saife tekstlerini, elyazma olsun, matbu tekstler olsun, olarnı cümleştirip, toplap, taramaq ve tarağan vaqıtte bizge bugün de terminologiya içün, laqırdı içün, añlatmaq içün kerek olğan kelimelerni çıqarıp, luğatlarnı bayıtmaq Ve o, inşallah, bizim tilimiz o qadar zengin ki, onı ne demek unutmaq, onı mülkün degil unutmaq. Olar çünki yazılı şekilde tura. Ve biz tilimizni canlandırırmız keregi kibi. İsmail oca, mına bu soy sözler, siz aytıñız, metinlerde bar, evelki asırlarda. Misal, qaç asır evel olar daa faal qullandılar? Olar, meselâ, 41-nci senegece Yani cenk başlamazdan evel. Men aytmaq mülkün 43 üçünci senegece. 43 te Albatta gimnaziya açtılar. Bugünde meselâ slovar Tolstogo, slovar Gorkogo, ayt, atta bu şekilge kelgen. Yani umumiy luğatlar çoq. Bu umumiy luğatlardan ğayrı, atta belli bir müelliflerniñ, belli bir avtorlarnıñ ayrı luğatları bar. Çünki olarnıñ tom-tom eserlerini oqup, Olarnıñ, demek, spetsifik, böyle hususiy, özgün kelimelerini çıqarıp, ayrıca luğat yapalar. Buğa daa bizge vaqıt bar. Biz daa ondan evelki şeyni yapmaq kerek. Biz şimdi, iç olmadım, çaresi olğanına köre, bu terminologiya luğatlarını azırlamaq kerek. Fizikadan, himiyadan, tarihten, mektepte matematikadan ders bergen ocağa berseñiz, o oca qırımtatar mektebinde ya da qırımtatar sınıfında çalışqan vaqıtte iç olmadım umumiy olaraq tanıştırmaq bu terminlernen. Çünki bizim adamlar bugünde sade şeylerni bilmeyler. Nasıl fen olsa, himiya, fizika, anda özüniñ neleri bar, terminologiyası. Aytacağım, böyle bir küçük olsa da terminologik luğatlar biz azırlaymız, olar çıqsa, o vaqıtte milliy mektepte, milliy sınıfta oquğan talebe bitirgen soñ normal şekilde oqusa, Mektepni bitirgen soñ o biz kibi söz qıdırmacaq. Qıdırmamaq kerek. Bu fenlerni az buçuq olsa da qırımtatarca keçseler, umumiy şekilde, men demeyim bütün fenni, yoq, az buçuq olsa da, esas terminlerni Mümkün olacaq, soñra daa güzel tilni bilmek, daa serbest laqırdı etmek, daa çoq iş alıp barmaq qırımtatarca. İsmail oca, işte kene de ilim mevzusını devam eterek, mına ayttıñız, yaş alimler endi çoq ilimge keleler. Esasen, angi devirlerge öz diqqatlarını ayıralar? Ve aksine bir sual berecem, yani nasıl devirlerni tedqiq etmek bizge kerek şimdi? Açılmağan, tedqiq etilmegen devirler. Pek maşallah. Bizim hanlıq devirimiz eñ az ögrenilgen devir sayıla ve onıñ içün bugün de bizim institutta, ilmiy araştırma institutında altı adam orta asırlarnen oğraşa. Monografiya mevzuları orta asırlarnen bağlı. Men eminim ki, daa keniş olacaq yavaş-yavaş. Yani bugün de ayrıca avtorlar, ayrıca müellifler ögrenilse, devirler ögrenilse, daa ziyade ketişatnen beraber eñ ince yerlerine barırmız. Men bir misal ketireyim. Men neçün bularnı aytam? Yani eger de biz bellesek, Mına bugün de meñ qoluma bir de bir elyazma tüşti. Bitti, iş bitti. Yoq, öyle iş bitmey. O eger de elyazma olsa, pek qıyın çalışmaq ola. Men sizge bir misal ketireyim. Eñ esas qıyınlığı, Bu menbanıñ eskiliginde, yani o bir eski elyazma olaraq sağlam şekilde qalmadı bugüngece, mıtlaq ipranğan şekili, bir. Ekinci, yazı meselesi, yani bunı ressamlar yaza, kaligrafik şekilde. Amma böyle bir insanlar bar, nas qolundan kelse yaza. Öyle bir yazılar bar ki, aftalarnen oturmaq kerek bir satır üstünde, onı içine dalmaq içün, o, o, o yazını ögrenmek içün. Bu qıyınlıqlar çoq. Amma eñ esas qıyınlıq, til. O devirni ince şekilde ögrenmegence, o yazılarnı sen ögrenip olamazsıñ. O yazılarnı sen mülkün yañlış añlamaq. Meselâ, qoşaq degen söz keçe bazı elyazmalarda. Qoşaq ne demek? Meger bu bir çoyun qazan, evelki adı Hoşqulaq eken. Eki taraftan eki qulağı bar, eki sapı bar, eki sapından tutıp yüre. Onıñ adı Hoşqulaq edi. Soñra o qısqartılğan şekli başladı qullanmağa ve qoşaq olaraq keçe. Eger siz bilmeseñiz bu predmet olaraq nedir, neçün adı qoşaq, başlacañız 1001 türlü tüşüncege dalmağa. Meger qoş qulaq eken. Ve böyle sözler çoq. O tekst içinde bulardan ğayrı arapçadan, farsiceden alınğan, o zamanda başqa manalarda olğan sözler, bizim zamanda olar başqa manalarda. Yani bek ince şeyler çoq. Onı adamlar yıllarnen oturıp, tarihiy. içtimaiy, siyasiy, devirniñ çeşit arheologik, şu cümlede, qazmalardan bilgi alıp, o vaqıtte mülkün añlatmaq. İsmail oca, yaqında siz kene de öz tedqiqat işleriñizni devam etesiñiz. Nasıl yañılıqlar bar, nenen paylaşa bilesiñiz? Yaqında men eki kere Moskvağa barıp keldim, bir qaç aylar evel. Pek can istegen bir kezinti bu. Çünki qaç yıllar evel men başlağan edim bizim matbuatımıznıñ, eski matbuatımıznıñ konspektlerini yapmaq. Yani bizim gazetlerde, jurnallarda, arapça yazılğan gazet, jurnallarda daa neler bar ki, bizler körmegen, bilmegen şeyler. Er bir yılnıñ dört cıltı bar Tercimannıñ, meselâ. 12 senesi başladı çıqma. Künde. Ondan evel üç kere çıqa edi aftada. Ondan evel daa eki kere. Da ondan evel başlağanda aftada bir kere çıqa edi. O qolayca. Em de yanında rusçası bar edi. 1905 senesine qadar. Tercimannıñ. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, dört cılt gazeta, bir yıllıq. Balaban format. Nonparel, bek böyle bir büyük olmağan ariflernen yazılğan. Onı lineyka alıp, satırlarına qoyıp, başından başlap, lineykanen keçesiñ. Bugünde biz bilmegen nasıl meraqlı malümatlar bar. Neler bar ki, meraqlı şeyler. Ve saatlernen o saifelerni birer-birer keçiresiñ. Doğrusını aytsam, meselâ, 16 yıl içinde, 16 yıl qatnağan edim men Moskvağa, üzülmeden, aylarnen bazıda anda buluna edim. Çıqardım eki kitapçıq, birisi Canlı tarih, Gasprinskiyniñ Canlı tarihı, ekinci kitapçıq edi Medeniy esnas, Yaş quvet ve Yeñi dünya gazetalarınıñ konspektleri. İç mülkün degil, bular qoluñızda olmadan bugün de nasıldır bir o devirlerge ait ciddiy tedqiqat keçirmek mümkün degil. Bir misal ketireyim. Bir degil, bir qaç misal ketireyim. Zıncırlını biz çoq bilemiz, ya? Zıncırlı, ana, Meñli Giray qurdı, böyle-böyle oldı. Nasıl fenler keçe ediler? Kim keçire edi bu fenlerni? Nasıl şekilde keçire ediler? Neler bar edi, bütün incelikler, hiç biz tasavur etip olamaymız. Tercimanda böyle informatsiya keçe. 15 senesi, 47 yaşında Zıncırlınıñ müderrisi, rektoru, Abibulla Üç adlı adam keçine, 47 yaşında. Şimdi onıñ yerine saylaylar yañı, yañı müderris. Pek balaban problema başlay. Gasprinskiy yoq. Gasprinskiy rahmetli oldı 14 senesi. Bu, men aytam, 15 senesi. Pek balaban tartışuv keçe. Çünki Olar istemeyler böyle şekilde oquv keçsin. Sholastik şekilde, ezberleme şekilde. Ezberleyler, fikir etmey bilmeyler talebeler. Onar yıl, on beşer yıl oturalar anda. Soñ Tercimanda biz köremiz Cemil Kermençikliniñ maqalesini, 14 yıl oqudı Zıncırlıda, o añlata ki, Endi bu eski şeyler deñiştirmek kerek, reforma yapmaq kerek, istilâh yapmaq kerek bu oquvnı. Oquvğa mıtlaq tabiiy fenler keçirmek kerek, oqusınlar. İlim fenleri dinnen bağlı degil yalıñız, din fenlerinen beraber dünyaviy fenler. Bular eger qoluñızda şu gazetler olmasa, şu tartışuvlar olmasa, siz tasavur etip olamacaqsız, nenen yaşay ediler halq, nasıl oquy ediler. Meselâ, atta qaç talebe oquy edi Zıncırlı medresede? Biz qararnen tüşüne edik, onı ücrelerini sayıp, mına meselâ, qaç ücre bar Zıncırlı medresesiniñ içinde, aydı, er bir ücrede dörder bala olsa, on dane ücrede 40 bala ve ilâhre. Yañlış eken bütün bizim tasavurlarımız, çünki o ücrelerde. oquğan balalar, bular esas qısım. Amma ondan ekinci qısmı bar eken. Qırım'ın bütün çeşit köşelerinden ve yalıñız Qırımnı degil, Kavkaznı da, Tatarstannı da çeşit köşelerinden kele ediler talebeler. Kvartira tutıp, kirağa alıp, Zıncırlınıñ etrafında yaşay ediler. Olar tek derske qatnay ediler, soñ kene evlerine qayta ediler. Onıñ içün bizim tüşüngenimiz, qaç talebe, qırq-elli talebe, bu yañlış. 200 talebe oquy eken Zıncırlıda. İsmail oca, yayınımıznıñ soñunda endi oca olaraq, kene de tilimizni ögrenmek istegen insanlarğa nasıl tevsiyeler bere bilesiñiz ve esas yañğırağan sual, neler oquyıq, nasıl kitaplar, edebiyatnıñ nasıl eserlerini oquyıq? Tilni ögrengen, ögrenecek adamlarğa, ebet, öz başına qıyın, yardımcılar kerek. Men aytqan kibi, mına, evelden bir ocalar qatnamaq kerek, nasıldır bir qonuşmalar yapmaq kerek. Amma iç böyle bir çare olmağanda, tabiy ki, eñ evelâ klassik eserlerini, klassik eser, meselâ, Ümer İpçini, meselâ, Cafer Ğafarnı eserlerini, nesir eserlerini alıp oqumaq kerek. Olar arapça, farsice sözler az qullanalar özüniñ eserlerinde. Soñra, tabiy ki, böyle bir tarqalğan tilni, er kes bilgen tilde yaza ediler, edebiy, edebiyleştirip, yirminci seneleri. Men bellesem, Bu yol güzel. Öyle bir qurulğan ki, eger de añlaşılmağan sözü olsa, onı er alda meraq ete, bu nasıl söz eken? Birevden soray, ekinci adamdan soray. Adamlar mülkün çeşit türlü aytmaq bu söz, sözniñ manasını. Onıñ içün luğat kerek, ebet. Çünki adam yañlış bir şeyni ögrense, soñ onı yañıdan ögrenmek qıyın. Oğraşmaq kerek. Sistema Çünki olaraq. sistema olaraq, eger de bu, aydı, bir aftadan soñ baqarım, yedi aftadan soñ baqarım deseñiz, bu böyle bir oquv, böyle bir bilgi olamaz. Ve o bilgi saqlanıp olamaz içiñizde. İsmail oca, çoq sağ oluñız bugünki subetimiz içün. Sizge muvafaqiyetler tileymiz. Elbette, bizim yaş alimlerimizge, tedqiqatçılarımızğa ep yañı-yañı ilmiy işler yazılsın, yañı meraqlı mevzular belli olsun. Sağ olun. Kelgeniñiz içün teşekkürler. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız soñuna keldi. Körüşmek üzere, sağlıqnen qalıñız.